Puylawo jotono no khulumjabo sikango no chini Lokosatini owner sar no belai ke hambai tei judge khainai rok no belai ke hambai nirok ni aswk hamjakma kotor mani bisingtwi tabo nirok ni bwskango paisok pijapika tei nai tongnai Lokosati no nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song no belai ke hambai nirok ni aswk hamjakma jarwi phai tongo nirok ni bwskango haino hai sokhai bijaka tini bo haino hai chwng rwchapmung khangthok rwchapmung mar chaplai phinai tini ni obo nirok ani khorang no chajagui tongkha hingkhe like comment share khainani tapukbaijadi tei koijao o channel no bo subscribe khainani tapukjadi hambai. Kosogui tongnai chwng o twiyo no kobonai tongnai chwng ono baro no swyui kwlangnai sini kothoma no sajak thwng jotoni khugong no. Motomoi tongnai o khongbar bai no rwchabui tongnai o toksar bai no swyui kwlangnai sini kothoma no sajak thwng jotoni khugong no. O twyma kwthang no bwskango tonwi tangkha swngmai chwng khoroknwi raima saima sadi nung sini kothoma thangano chungle tini yakhe khuna tapok dinung sini kothoma no sana oha chungawaro toksa toktwi rwchap dikhna bo tini rwchaptwi raima saima sadi nung sini kothoma. Run fly yatimo raima sai mani yoro salbrum no bole toksa toktiro malnai nairo nangui khak sangbayo binitui nole o twymo hai sini hamjakma bo your flight tongnai mai si saslang bo raima saima sadi nung sini kothoma thangano chungle tini yakhe khuna tapok dinung sini kothoma no sana oha chungawaro toksa toktwi
रोजाब दिखनाबती निरजात रायमा सायमा স্বাধীন সিনি কথমা অতয়নো সিনি কথমা অতয়নো সিনি লাইবমা অতয়নো সিনি নিকুমা অতয়নো সিনি হামজামা संसार सिनि कनो पगै थांबो जोंनो लायबो मानि खोनानायबो रायमा सायमा স্বাধীন सिनि কথমা थांगोनो तिनी आखे खोना तापक दिन सिनि কথমাनो साना ओ हासुगावारो तक्सा तक्तै रोजाब दिखनाबती निरजात रायमा सायमा স্বাধীন সিনি কথমা हामबाय जतन